Anui Zeme ketatew mi ne meram du sasang la lau be railangbe ge anui puipeu dagene keu ze, anui name mak zene anui zatme lusi ketei ge lak ze bam lu su mipui mipeu ne force tew ze school kai ra hang mak zene lusi ketei rangya runne tat ti de zege anui meram tu sasang lak lei. Kedeiperei ge ngka celebrities ku ramme rangkâng tei ze lungyi ze bam ku ramme penui lusi chî kam mak lei. Penui gu talent, penui puipeu dage penui gu talent rang ai mak zene penui puipeu ne chî lu ze penui nam du teibe luge, penui name success tewbe luge, kedeiperei ge penui gu, penui mpui tat kaibe luge, penui hangge life success tew ku ramme ki lei heube num tew ge lei. Chipau ziegene anui Zeme lei ze ngka, ngkang, government service tew mak ze bime ne nruk ne tat bam ku ramme seraga ze lamui lei. Chipau ziegene anui kau gene rangkâng hi ra mibe kedeiperei ge chau rangkâng châ mak kau la lau. Anui ngka YouTube tei ze bam ku ramme mak zene, ge Instagram tei ze bam ku ramme, Facebook tei ku ram ze anui Zeme ze ramme ze ngka pe zi hang runne tei kau ki ri lei. Chipau ziegene nangnui pe zi hang runne tei ta di ze nangnui ne net nra sai sui ze nangnui ne lei ze online gene lei rangkâng hi dau bi lei. Ka platform di dibe ram ge gut ze nangnui gu talent kibe liapat kai ze anui Zeme zu tew ndi gai dezaine anui Zeme hangge disu tiechube bam mu lei heube num tew ge lei. Chipau ziegene nangnui ngka YouTube gu platform ge lei ge dau bi lei, student tew ze bam ku ram lei ze nangnui hangge 24 hour peibe ge 2 hour, 3 hour free pattern la lei chipau ge. Nangnui ne lusi ketei nei bam zai du online gene du ketei dau bi lei nangnui kina ram chu mak zaine. Nangnui gu camera, phone camera gene, Android phone gene, smartphone gene nangnui shooting tew lu ze share tew pat dau bi lei heube num tew ge lei. Chipau ziegene nangnui YouTubers mak zane nangnui gum ge tew lei zene railang ge camera facing tew mi ra nang lei. Camera facing tew ru ge anui Zeme ze lei ze camera facing tew chi mak kau ne ki la ri lei chipau ze. Camera facing tew chi mak pe ziegene anui mâ du tew du lak lei heube ga lei starting ge gum kungya de lei. Meramme ngka video viral tew tat tat tew ze bam ku ramme 2 millions, 3 millions mak ze 20 million, 30 millions view tew ze bam ku ramme ze. Penui railang ting ge penui le anui gume starting ting gene nzua kam kungya lei. Kane stu penui hangge penui gu practice tew tew dege penui gu video ba ramme viral tew ra hang penui ta ge idea ramme pat kungya lei. Chipau ziegene anui Zeme ze lem lei ze, a gume camera facing tew lei, camera ge ngkau bam mi lau mâ du ga lei, a suage mâ du ga lei, camera runne lei, chipau ziegene ngka i ka camera du kampau benai ka ku lei, kane stu nang hangge practice tew bam zaine, nang gu video ne kai kai kebe luge nang gu video de zimna chang ne pi lei, chipau da ze, nang camera facing tewbe luge tew mi ra nang lei heube du, rangtau gai lei, nangnui camera facing tew mak pe lu sam dam chi sang meramme ne la lei. Kane su nangnui suage camera ngkeng lu sam practice tew ra ka lu ne, nangnui sam pat ta di ze, seu te mak mak tat ti ze ngkau lei, mâ lei, mâ lei, mâ lu, seu te mak mak tat ti ku ramme la lei. Chipau ze nangnui gu audience pi ra da ze, nangnui kau te mak mak pat tew mak ze, nangnui sam chi chiak ze sa pat ra nang lei heube ta ramme ne request tew gai de lei. Mak zene, nangnui ngkau helem ramme, mak zene, anui Zeme ze ramme, Korea dramatics, mak zene, dikau dikau mi nangnui, meram gu channels pi bam ta lau, pi ze bam lui du hang mâ du ngau mak ku lei, chize nang meram hangge rangkâng peibe nai kia ku lei, chipau ziegene anui Zeme ram lei ze, nang taige talent bam ze, nang meram gu pi lu ki bam ta du lau, chipau kane su nang gu video kai kebe luge, meram ne pi lu ze nang hangge rangkâng hi wang ra tew du lau heube ze, anui Zeme puipeu mtewme la ge rang gai de lei, mak zene anui game tha ze bam ku ramme, rahang ramme game tha ze bam ku ramme, nangnui gu game tha ze, time waste tew bam ta lau, nangnui ne game tha chi bam zai du, nangnui gu live streaming gu me tew mak zene, nangnui gu channels le pat lu ze, gaming channels le pat lu ze, game thabe gu kai di zai ne, zimna 100% pi du lei, seube, nang, a taige dum tew lei, chipau ze nangnui gaming starting tew lau, mak zene channels vlogging dikau dikau mi nangnui ne tewchi chibe tew su du lau, heube rang gai de lei, nang gu channels le pat lu ze, nang kaibe luge, nang chu criticize tew wang ku ramme sera ga bam lei, ki ku ramme sera ga bam lei, chipau ramme bad comment ramme nang lu tew su lau, nang gu video ngau se lei, ngau yi lei ze ki ku ram lei ze, zimna kedeiperei ge chang ze bam ku lei. Kane su nang gu video kaikeu lu ze, kaikeu ze, starting ge kaikeu sai sui ze, nang ne video continue tew kaikeu ne ze ne, penui sa ta kam du lei, nang le, nang gu experience le pat ku lei, nang taige tewchibe pat ku lei, chipau zene nang gu video ram le kaikeu sa mak ze kaikeu ze bam lau. Bad comment ze nang taige lu gai di zai ne, penui ne comment tewbe nang taige siabe ramme lu gai di zai ne, nang life ge success tew mak ku lei, heube rang tau lei. Airune mak chana ma YouTubers anui Zeme lei zang ka ki ze pat mi de lei, misui sang de lei. Zeme YouTubers kime pat pe luge, nangnui gu video hapta chang ne nangnui upload tew le leu lei, chipau ziegene upload tew ze bam perei ge du, hapta ge lu na lu chum gu ma, tew ngam lak lu du, hapta ge lu ke gu ma tew ze bam lau heube, anui ntewme na ta ga rang gai de lei. Zeme YouTubers tew ze bam ku ramme hangge i namai, sam ka rang gai ne lei, sebe de nangnui chi ze bam leu lei, nangnui confuse te le leu lei, hapta ke ke video kaipeu gu ne content i sang ne wang gu lei, penui chipau ze practice tew tew lu ne hapta kat chang ne mak zane lang medai lang mengeu chang ne kaikeube peu gu view lei ze content ne i lei zane view lei wangkeu lei chipau ge zangpeu ze rangkâng hingkie lei ze nangnui ning le leu lei mak zane Neikensangne ne video teleu peu nai a hapta kat ge video kat kaikeu peu nzu kam lei seube ze a lungsi gu lu pa kai lei. Video Neikensangne kaikeu peu lei ze pe gu view ze pe gu audience ramme pi wang ze lamui lei. Mak zane hapta kat ge video kat ne kaikeu peu lei ze view sera ga ze pe gu content ibe ga view sera ga ze wang leu su du Neikensangne kaikeu peu nai kat kam lei. Chipau ze view ze collection tew kam mai dege plus tew kam mai dege, hapta nsang, hapta kat ge kat ne kaipeu gu view nai a nzu kam lei, mak zane Neikensangne ne video kaipeu gu view le nzu kam lei, chipau ze penai gu earning ze nangnui, penui gu rangkâng hibe view tewpeu gu, view tew ngkipeu gu rangkâng wangkie leu leu lei, mak zane video kat kaikeupeu gu rangkâng wangkie leu leu lei, heube ning ai se lau. Kane su Neikensangne ne content i mak leu du Neikensangne ne kaikeu ze bampeu gu ne, ngkang cham ze bam leu leu lei, heube ning ai se lau. Penai gu nzu kam ku lei, Neikensangne ne video kaikeupeu nai a hapta kat ge kat video kat kaikeupeu ze nzu kam ku lei, heube rangsi gai de lei. Mai gu video ze chena keluak bi de lei, kane su du, nangnui gu hang video kat teleu nei bi ziegene, Zeme puipeume pi gai dime puipeume leime ne, gu channels ge gu chi lu bam zai du nangnui ne subscribe tew mak che bam du subscribe tew gai lau, mak zane, comment tew gai lau, like tew gai lau, Neikensangne ne nangnui hangge video kechi kechibe tiang ze bam ra hangge, heube rang gai de lei, pi gai dibe puipeu Zeme tew na du tukeu de lei, heube rang gai da.